Ene. Eyambo. Bana jireligo. Eyambo. Bana jireligo. Eyambo. Subscribe Ndim TV. Eliogo Yelikuba. Yasaye umubyatu abere aturusi ibitu natrawo cha subima botapaera. Amina. Umunguru otwabere. Umunguru otwabere. Kristo otwabere. Kristo otwabere. Umunguru otwabere. Umunguru otwabere. Tosorore nyasangu botapaera. Ainaye otamara wetu na chingu cheito atukonsumo wetu. Na tuwasaba impieto yosanga soka sentagativo tietu echinguru botambe asorana beturo kwena tuwasaba yansi betras Kristo yo Mungu wetu. Amen. Tatu itore yetalia usiku ora baoche wanja kwa karakasa yamigo otoya ndagre itoya bono otorusie bibito una toti garasa cheke toisa tobeka sabatem. Emmanuel Nyasaye yekurushiyense Emmanuel Nyasaye yekurushiyense Emmanuel Nyasaye yekurushiyense ora ine Emmanuel Nyasaye yekurushiyense namba nesu abaranguriwe kurendagire umunguru timwana timoso emwane neterengane yamoyoka no moyone nuwene Yeso moyone Yeso ikire aso moyone mokira vanto vansi momosasini mokira vanto vansi Orumo wae yakona nare ase orumo wae ndomo ya orumo wae ndoroji tata ase orumo wae kirinyamano chayo ase orumo wae ni tata takayo orumo wae ni tata takayo ase orumo wae kirinyamano chayo ase orumo wae ni tata bagwate orumo wae ni tata bagwate
ase orumo wae ndato wawate orumo wae ndato wawate ase orumo wae nyamoro jayo ase orumo wae akona timoro garabu nare abae ye baba sare gya itekire sare gya amore sare gya itekire ningorage chore orage chore nayorage chore ke na machora mabe aye baba abaninkiare ba gorere kani nikinyama tonte kai ngo chegesire ngo yegesire baragere tata rano mokomore aye baba amatikwe banonde asikore bongera Subscribe Ndim TV Eliogon